Tod man na guys. Guys, lugar guys. Tod man na guys, wala. Mga to guys, tugluan to mga na asa na dapita guys. Mga guys. Pangabot, mauma na sila limpida guys. Dila ta mga to guys, mga unta guys. Nasa guys, katod mo, wala kay patuon ta mo dila guys. Ato ta dila, ang laag ta, magbabaor ta nyo guys. Kuri bala sa inyo, mga libre ko sa inyo guys. Yan guys, paalam mo guys. Lamig kilag da guys, taging mga chika da guys. Saman guys, mga bata guys diglag lang. Lahay kayo mga buang guys. Kila paruang guys. Sige balik-balik guys, to guys. Isam gina ko guys. Kila paruhon. Lagot guys. Tigliglag guys. Ngawat siguro na guys. Yan guys no. Ngawat na guys. Na guys sama na guys. Anak guys, ang gibot nila guys. Wala sila dira guys. Buhat na sila payag-payag guys. Dira na sila matulog guys. Dira na sila magtinda guys. Katod mo na guys, signal lang ko guys. Kaya manglaag ta bawra da guys. Kana kailan mo na guys, kana kailan mo na masa nakita mo da guys. Kana dalagbag kailan kana guys. Kana guys. Kana kita kailan mo to guys. Kana guys. Kana unsa man dapita guys, kung katod mo guys. PM lang niyo ako guys. Like and comment and share guys. Katod mo guys. Mga to da guys. Kapo kana dress ka to guys. Susunod kita guys kana guys. Unsaon kana siya guys. Kana guys. Kana guys, unsaon kana siya dia. Kana ablihan da guys. Na mo sulod guys. Ay na mo gawas guys. Kana guys. Gipahawa sa guys kay si paon di siya mawa guys. Guys. Mga pulis guys. Mga pulis na guys. Guys, nawala to mobile na lingkod pero guys, unsa to nagi guys. Mao to guys. Anong building guys, unsa man pangalan guys. Katuod man na guys. Ang lag ta dira guys kana kita kaila kana guys kana. Kaila kana guys. Okay kay guys no. Dagang mga sakinan guys. Ato dira guys kung katuod mo guys kana chika guys padung diri guys kana guys